Dua i. Ya, Mang. Kan cara berhidup molo tu. Iya, cara manusia berpikir dua jenis. Dua jenis. Amang, la her de merko. Bah. Ah, udah mangatasi. Bah, molo lihat tu. Molo lihat. Ita ma. On na ita pake otak kiri do on. On ma na berpikir. Otak kiri on. On ma na ita pake. Berdebat, berapa, sude ma ison. Ada molo bersenang-senang hita nomor, on ma na ita pake. Jadi kan husungkun tu ho kan. Bege jo, Iwan. Molo la tu dia be bangkoco, setiap tumbuhan yang bergerak, yang bertumbuh sendiri, yang hidup, yang memiliki, pokoknya kehidupan, arti pasti memiliki pemikiran. Walaupun itu cara berpikirnya, dia lah itu, secara pohon, mereka lah itu berpikir. Secara manusia, manusia lah berpikir. Secara anjing lah berpikir. Ndang adong pikiran ni tumbuh-tumbuhan, Amang Iban. Unang dokkon ndang adong pikiran ni tumbuh-tumbuhan. Molo sai adong pikiran, ndang marboras i. Ai marboras pe tumbuh-tumbuhan i, na iola manusia do ipupuk. Bah, iola manusia ipupuk. Sai ipupuk iola manusia. Durian i ma suan ison, pupuk. Marboras manang ndang, daong. Ai kan sonari tumbuh-tumbuhan berjenis-jenis carana untuk Alani aha? Berjenis-jenis. Alana adong pikiranna. Te. Asik udah. Alana adong pikiranna. Nih. Aduh, Iban. Aduh, udah. Asli yang nyambung. Husungkun ma jo. Nga iboto durian i so ndang marboras. Alai suan ho. Kan ancugari ndang iboto ho inani durian i marboras i suan ho. Kan ndang iboto ho na songon i situasina. Alai iboto ho, angkon di jatana songon on, di mana mangolu. Kan alana adong do pikiran ni durian i tong. Ipaboa tu ho, ndang marboras aja do. Alai ndang secara langsung, ndang tor mangkatai secara jolma. Dia berbicara secara artina, hita berdiri melihat tumbuh-tumbuhan pe boi taboto aha na pangidona. Asa dok tu, Iban. Artina imana berpikir kan? Hurasa na so tamat sikola pe boto do i anggo tumbuh-tumbuhan ndang marpikir. Marpikir. Ndang mungkin tumbuh-tumbuhan i suan ho tor bagak torus. Marpikir do imana. Hita do marpikir si, bege da. Husuan ma pisang ndang tubu. Bege jo. Husuan ma pisang, Iban, ndang tubu, ha? Husuan ma pisang ndang tubu. Pisang i do marpikir. Jadi, ndang ho marpikir. Boasa ndang tubu? Kan hita do marpikir, boasa ndang tubu? Husungkun ma jo. Molo suan ho pisang i tubu. Aha ma pikir i ho? Kan di batang na so bagak marboras i. Na bagak tubu imana marboras i suan ho. Taruh manang ai baik ho. Jadi songon dia ma muse. Sonari kan hita pikiri kan hita mangolah. Nih, hita kan, olah muse na bagak tubu. Berarti mambuat hasilna ma hita. Nih, aha ma pikir ho si, sai mambuat hasilna ma bagak tubu. Ai, mana pikiran, amang, dok kiri be. Nai na hukorak kan i. Tumbuh-tumbuhan berpikir. Berpikir tumbuh-tumbuhan, coba bisa hita kelewatan. Mana mau makan lagi? Mau? Lumayan. Es dulu, Bang. Habis itu. Alai molo didok ho binatang, dia pikir. Alai molo tumbuh-tumbuhan marpikir i. Marpikir, Cuk. Adapun pisang kita tanam, itu kita mengolah karena kita punya pikiran. Ma? Molo so marpikir roha i, suan-suanan i. Asa botomu, ndang bagak hasil i, ipupuk i ho, ndang bagak i. Oh, boi marpikir imana do? Marpikir do suan, unang salah ho. Ise do guru-guru? Ba. Ise pe sana, ise pe banyak tu, tuntut do non. Be, sai tuntut, tuntut, sai tuntut. Boi olo ko jadi oto. Ah, jadi oto. Ada oto ko. Makana, suan ma suan-suanan dengan hatimu. Kau mangkatai suan-suanan itu. Ai, ima na marladang i sian hati memang. Ada mungkin sian ihu. Jadi molo marladang ko sian hatimu, sian roham, ndang hea isungkun pangulamu songon dia. Baru sungkunon ni pangula songon dia. Sungkunon ni eme ya. Amang, oh, iya, pe. Sungkunonna do iba songon tong. Isungkun eme ho, amang, anu sabe ya, mama jawab. Ale, ndang sera jolma mangkatai. Iya, ale. Boi do, isungkun berarti bertanya, Iban. Ah, boleh. Usungkun ma jo pisang on. Jadi, binatang i pe tong langsung mangkatai tu. Usuan ma, non, non. Non, non, usuan ma sada satapu. Nga? Boi do isungkun imana. Isungkun. Oh, ma. Benda mati. Nih. Sendiri lah ada benda mati. Boi do so hukerak, kau dak kurang, kau tengah berkembang, oh. Ibu tuh orang berkembang, oh. Ale boi ditukkangi ho meja, oh, manungkun do tong, ndang manungkun i. Jadi usungkun ma jo. Nok, usungkun pisang macam tau damang ipan dah. Udah pisang ko. Isungkun dang, pupuk apa gak, Ban? Tubu i so na porsi pupuk ko. Isungkun dang. Dokononna songon. Songon dia dong, Bro. Idokkon pisang on, ha? Maksudna ate kan, isuan pisang on. Dohonon ni pisang on dohot suan tubu kan. Dohonon, alai kan dohonon na hera mangkatai. Na mabar, alai dipangido suan-suanan ini kan? Iyo. Alai ndang dihayati. Alai ndang boi mangkatai. Ndang boi mangkatai, roha niba mangantusi aha na didokkon ni suan-suanan niba. Sarupa tong memelihara binatang pe iba. Ndang tong binatang. Bege jo. Bege jo. Binatang ndang diboto mangkatai. Alai tapelihara, alai boi perasaan niba aha na didok ni binatang on boi diboto. Alana adong pawang. Alana diboto binatang, pawang on do mangkatai tu imana. Betul. Alai ndang adong tong mangkatai songon jolma. Ika binatang na berpikir di. Boi na berpikir. Songon i do tong. Ah, emang. Ai, binatang tu tumbuh-tumbuhan. Makana karnivora, omnivora, adong i. Apa? Ya, belajar biologi. Atau obat macam saku itu, tepi biologi itu. Biar dia telak muncul. Ada memang tuh orang malah salah sudah jawabmu. Salah, ini biar dia. Apa? Satu di luar berpikir tumbuh-tumbuhan. Nih. Molo, molo, molo. Amang. Molo, molo, molo. Pala ni tumbuh-tumbuhan do. Ai, tong, menggerak ko tumbuh-tumbuhan isi do. Alana ma, jolma, boi. Alana berpikir kan? Teker be tumbuh-tumbuhan jolma. Alana berpikir jolma, berpikir tong. Ah, tumbuh-tumbuhan. Alana berpikir tumbuh-tumbuhan, berpikir jolma. Asa mangolu si, Bang. Usuk ko ma jo, molo bagak-bagak terus tumbuh-tumbuhan berpikir jolma. Daong. Anggo jolma tetap berpikir. Ndang berpikir, molo bagak do, aha pikiran ni si? Apa berarti berpikir ho? Molo mo. Molo kan? Molo. Itu sia. Usuk ma jo. Na bagak tumbuh-tumbuhan itu. Aha pikiran ni si? Ah, binoto ya. Ah, be. Sonari. Alai kan ala saling mangantusi de. Hubuat ma pupuk sende. Marpikir au, tumbuh-tumbuhan. Pantasan do. Marpikir do. Ipangido imana tu au. Alai ndang langsung. Pupuk jo au inna do. Alai ndang langsung. Pantasan do karejo tu si saur no. Teko mana tona dari pikiranmu. Ndang ke teko ra tu si. Ndang ke teko. Ndang ke teko ra tu si. Ai karejo 3 juta pe gajingku. Gajingku do teko ndang cocok tu au. Ah, orang teko ra ni. Bahasa teko. Amang. Jadi anu kari bolo gaji ni barang orang bini jalo. Ah, gaji ni. Arti iboto ro na teko. Songon dia. Ndang tumbuhan ni ma jo, na ma pangkarejo ni. Ia tahe teko tu au. Tumbuhan. Maso taralangku do gaji i, teko ra. Bos tar. Sarupa di kalapa. Mulia memang. Teko tarutang. Kan i do na i kan. I do na teko tarutang au. O ndang na tarutang, ndang taralangku gaji i, teko ra menurut pendapatanku dison do isi. Iyalah. Tekor itu, kalau itu ya, kalau masalah tumbuh-tumbuhan tadi. Oh. Jadi tumbuhan nangkin songon dia. Ah, tumbuhan ini nang. Dagang yang mana sana? Udah jelasin jo. Ada yang buru-buru langsung. Perasaan nang buru mangkatai ini itu. Na so buru mangkatai. Ada potong buru. Ada orang pikiran na kan? Molo orang pikiran na mangkatai ma. Nih. Ni do amang boru nangkin. Nih. Na so boru ia taho na. Anggo tumbuh-tumbuhan. Alai molo na boru ni rasahon. Aha pangido ni ma. Rasahon ni ma. Nah, kan pertanyaanku tu ho. Mangan ma jo. Ah, nga sae be. Itu, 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 itu.